partir de l'antenne du Mont-Royal. Une veille d'orage violent est émise pour vallée du Richelieu, Saint-Hyacinthe et Montréal métropolitain. Laval, une veille d'orage violent est maintenue pour Laurentides, Vaudreuil, Soulanges, Huntington et La Chute, Saint-Jérôme. Environnement Canada a mis à jour une alerte d'orage violent pour Québec à 17h16, heure avancée de l'Est, le vendredi 5 septembre 2014. Une alerte d'orage violent est émise pour secteur de l'île de Montréal, secteur de Châteauguay, la Prairie, secteur de Valleyfield, Beauharnois et secteur de Saint-Eustache. Une alerte d'orage violent est maintenue pour secteur de Vaudreuil et secteur de Soulanges. A severe thunderstorm watch is continued for Richelieu, Valley, St. Hyacinthe, and Metro Montreal, Laval. A severe thunderstorm watch is continued for Vaudreuil, Soulanges, Huntington, La Chute, St. Jerome, and Laurentians. Environment Canada has updated a severe thunderstorm warning for Quebec at 5:16 p.m. Eastern Daylight Time, Friday, September 5th, 2014. A severe thunderstorm warning is issued for Montreal, Island, area Châteauguay, La Prairie, area Valleyfield, Beauharnois, area and St.